Apa ini? Dapat apa ini? Dapat paket Kiriman dari Tokopedia. Wow. sekarang kita buka. Yo, dapat apa aja ya? Yuk dibuka yuk. Omar buka enggak? Omar? Enggak. Yuk, kan ada yang buka. Oke, 1, 2, 3. Tada! Ada tas baru, Thomas baru. Poni, Ya, unicorn, namanya Tici. Ichi, dan ini apa ini? Thomas. Thomas Besar sekali. Rice Railway. Mama Sampai mau buka tidak? Tidak. tidak, Biasanya yuk. aku saja yang main. NK Nada. It's my house. It's you toys. Your toys, oke. Gimana bukanya? Kunci di sini. Kuncinya. Dah dibuka. Silakan. Wow, Amang, ayo. Wah, Amang harus tiga. Wah, yeay. Kalau ini caranya. Tunggu, ini tadi aku belum. Wah, masih ada. Masih di sini ternyata. Oh, ini Thomasnya ada di sini. Bisa nggak bukanya? Thomas sama Tony. Tony, oh itu kecil tuh Tony emangnya. Sini. Gerbongnya. Ya. Sama perbedaan Tony. Tapi bukan di sini, tapi di film. Iya. Bisa dilepas nggak ya? Hah? Mungkin coba aja. Amang, mana topengnya? Ini kita coba ya. Udah mau dilepas. Apa ya? Ini kita lepas dulu ya. Jalannya. Sekarang kita bikin. Yeay, kayak gini gambarnya. Gambarnya seperti ini, tapi kita harus ada cetakan ini. Aku punya. Gila. Lihat. Oke. Mana? Oh, ada ininya, petunjuknya. Yes, benar. Oke, mari kita buat. Banyak sekali. Wuih, asik ini. Kita pertama Nih, udah ini, Terus? ini ini yuk. dipasang ke satu. Oke. Iya. Amang tunggu jangan. Kita akan membuatnya dulu. 3, 2, 1. Mana ini ya? Nah, Ini gimana? coba kita isi baterai dulu. Nggak mau diisi. Nggak mau diisi. 2. Ada satu lagi yang hilang. Mana? Cari, oke, dapat. Terus ini nanti kita tukar. Ya, Nah, selesai. selesai ya. Sekarang kita Nomor 1 ya. Ini yang Yang nomor ini 2. ya, ini udah selesai. Terus sekarang nomor 2. Oh, cuma 1. Nah, Nomor dua. selesai. Nomor Selesai. 3. 1 selesai, nomor 2 selesai. Sekarang nomor Nomor 3. 3 digabungin sama yang kuning. Yang Orange. orange mana? Kok orange? Oh iya orange. Yo. Mana orange? Mana orange? Nah. Itu mungkin. Ya Oh, benar. benar. Mau diisi baterai nggak? Ya. Mau? Emang? Udah dikasih isi baterai nggak? Emang mau nggak? Hah? Nggak mau. Nanti bisa jalan sendiri
Nanti omang mana capek. Ini udah kayak nomor 3. Nomor 4. Level this one. Hijau, kuning, orange, merah. Banyak sekali teman-teman. Udah keren. Keren pak. Kalau lebih keren dikasih ini loh mang baterai. Gak mau aku. Besok. Ini pertama dikasih orange ini. Ya benar. Wow. Nomor 4 coba lihat. Wah, udah jadi nomor 4. Nomor 5. 5. Oke, nomor 4 udah jadi. Dan nomor 5. 5 doang. Oh, nomor 5 udah jadi ini. Hah? Ini udah sama. Hah? Tapi kan ini Bikinnya apa? beda nih Ada apa? loh nih. Tuh Oh panjang. iya, lebih panjang. Oke, Oh, kita apa bikin ya lagi. namanya? Iya, bener Nada. Mar mau masang yang ini, coba lihat. Terus cari yang merah, Mar, ini Mar. Udah, aku udah selesai nih. Bisa seperti itu. Wah, Terus yang mana ini? terus yang itu benar Mar. Sini ya? Ini. Iya benar. Aku cepet banget nih. Wah, Nada juga udah mulai bikin cepet banget. Ini bikin nomor berapa? Nomor 5. Nah, ini. Terus Omar yang ini nih belum pasang nih, coba lagi. Klik dah. Klik. Udah, Iya. ini. Iya benar. Udah itu salah satu yang. Waduh, cepet banget bikinnya. Wah, semua bikinnya cepet banget. Ya, betul Mas itu Mas. Aku cepet nih. Bisa? Lihat toh. Lihat toh. Gimana? Wah, Nada juga cepet banget bikinnya. I finish. Sekarang nomor 7. 7, udah sampai nomor 7. Yang ini udah kok nomor 6-nya. Nomor 6-nya nih. Tapi ini ada kuningnya 2. Oh iya, udah selesai. Dan wah, Omar juga udah selesai. Udah sama. Terus apa Mar? Hijau Mar, ini Mar. Yang kuning gini Mar, coba cari Mar. Yang gini loh. Ada nggak? Kuning gini. Itu yang sana tuh. Ini. Benar. Di mana ini? Di sini. Mana keretaku? Ini sembunyi. Dari mana aku ini? Dari mana ini? Di situ mungkin bisa. Dari sini. Ceklik. Amar. Oh gitu. Wah, keren banget. Emangnya udah sama nih ya? Udah sama ini ya? Oh iya. Terus apa lagi Nada? Ini. Iya benar. Terus. Terus Ini lagi. biru. Ini di mana? Ini kayak gini dong Mar. Gini dong. Kebalik. Ya benar. Ini kok gini? Mungkin salah. Ini satu. Oh iya. Merah Mar. Merahnya Mar. Sini.
Nih, Mana sih? betul, kayak gini loh. Mana? Betul. Mana? Terus Biru. kuning. Kuning ini. Terus yang biru, Mar. Biru ini. Bener. Ayah. Iya. Nanti sambungin di sana. Bikin jembatan. Tapi kok pendek? Disambungin aja, nanti dia naik. Ini. Loh, itu. Sini ya, bantuin. Bisa? Dah. Nih, dah. Oke. Yang ke nomor 10. Oke. Terus yang mana? Biru. Terus yang kuning. Udah. Sekarang waktunya nomor. Tinggal satu. Selesai? Selesai. Coba lihat. Tara. Tapi kita ada satu lagi yang kelupaan. Stiker. Wah, iya. Pasang stikernya dulu dong. Tapi ini Kita udah keren ya. Ayo Mas Nis, kita cek dulu jalannya apakah udah benar semua sambungannya. sudah dong, Bos. Oke. Siap penumpang? Oke. Oh iya. Ya, teman. Mulai. Gigi. Kuat ya. Masnya kuat naik. Ya. Keren. Lihat. Yeay, berhasil. Tuh, Mas. Udah lihat toh. Tapi Yeay, bisa. bisa. Ya bener kayak gini. Siap, Mar? Siap. Come on, dipencet. Berhasil. Katanya kuat itu. Kuat ya naiknya ya. Padahal kan itu tinggi banget. Oke, kita coba pencet. Nih. Iya bener. Yeay. Wah, gila iya sampai atas ya. Wow, kuat Thomas. Yeay, Mar. Berhasil. Selamat tinggal teman-teman. Kita akan Akhiri acara unboxing ini. Ya, unboxing apa sih ini? Ini namanya Thomas and Friends. Thomas and Friends. Sampai ketemu. Di episode selanjutnya. Jangan lupa subscribe. Yeay. Dadah. Dadah. Da. Yeah.